Diupani Lapen Sarupathar Longniedim Sankalpa Yatra Kepedu Bangke Thom Non-Tribal MAC Atum Kitchenep Advocate Atum Apong Ta hearing along Chivang with it. Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Ajakong Non-Puta Rongasarpi Marthur Pak Tovar Kasemar Hendo Kardom Pini prime time abertak thanabang nilisami velin rong parpi non-arjuik tha bertang ton pen Bokajan Legislative Assembly Constituency angkang pinia dapor pai kep apor lakhain korapli Diupani MAC Constituency angkang aparman Santipur pen Khakrajan an Sankalpa Yatra akeng pen kedamasai kedeng Detapo Mahatma Gandhi amhang ke teknikan pharu sirapho kep ke chok amen pen Mahatma Gandhi a ot mati ke klem ke damason pacheton dun si losini saideng laso phi malomso apor ratamai paman ponalong Diupani MAC Mukut Mahanta pen kechepehem phu amai along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Dr Numal Mumin ex MLA Vidya Singh Ingleng Lapen EM MAC atum chetongdun Mailong aluhi sarpu chopha aluhi atumpen Sankalpa Yatra lapen Mahatma Gandhi kemang akam amang kapaheman lapen plastic ahormu ke pawer nang jialam aputhaksi chethan cheparipon Mahatma Gandhi জীবনৰ সমু বিৱৰণ এই ৰথতে বজাই আহিছে নিশ্চয় আপোনালোকে শুনিছে মহাত্মা গান্ধী এজন সহজ সৰল ব্যক্তি অকল সহজ সৰল বুলিয়েই নহয় তেওঁ বৰ ধাৰ্মিক মানুহ মহাত্মা গান্ধী ডাঙৰীয়া তেখেতৰ 150 বছৰ জন্ম দিৱসত আমি নিজে থকা ঘৰখনৰ লেট্ৰাকে থাকিবলৈ আমি ভাল নাপাওঁ ভাল পাই জানো লেট্ৰাকে থাকিবলৈ কোনোবাই আমি ভালকে চাফা কৰি পাওঁ আমাৰ গাঁওখন চাফা হৈ থাকিলে আমি ভাল লাগে Bang pharo ke thomsose armu chetongdun si rdpidun Lason thaksi halapu lakhain kora hini Sarupathar MAC Constituency angkang aparman aner lopor phai Asia porpen Sankalpa Yatra damdep pen Balipathar Higher Secondary School patho klamalong radamai patupon Bukajan Block Mandal Chunbang Lokhiram Rong Pipen kechepehem phu amai along Pachini Lapen Maike pha athipialam EM Jogat Singh Ingtipensi Thanponlo Lamthe ke Than Aporahut ex MLA Vidya Singh Ingleng Lapen EM Rup Singh Tiron atum banghini Mahatma Gandhi mate Sankalpa Yatra alam ke Thanji alar APHLC amai pun jai kathar alam thansi rat athengno penang pachathang ponlo Halapu BJP atum ke klem ke dam alam amukha abang ke than tengni datsi pinira so Sankalpa Yatra rally abangke Retired IAS jai kathar aphansi ansose anong pangtui thuronglo laso jog jai kathar aphan Kumatma pu penang atum kelang kangtung atum ta dolo laso teng pulute jai kathar mate APHLC atum mithang klem nang ni pin pen kewangji MAC kiligaphan towar ke thupi ponosonsi manderlo Pini Dipu Judicial Court along kedamtang surihini rakrener cap aningkan song ingkora please se pen bangke thom non-tribal MAC atum lamhoi ki pen alang litum pen kacharap advocate atum apong hearing ka pedolong chetong dun deret Karbi Anglong Autonomous Council EM MD Phukan advocate Dipu Judicial Court along kewangon edet lapen Bokajan SDO pen election officer Bokajan atum Karbi Anglong Autonomous Council election Voter list kewan chok chidera jok cross examination enun edet Karbi Anglong Autonomous Council EM MD Phukan MAC Mukut Mohanta MAC Pawan Kumar Roy atumaphan lamhoi mate petitioner ki pidam abangpu Pranjol Kro Chandra Teron lapen Dhandera atumpen bangke thom inglong asu kalidera phan kidam tang MAC nomination ke file ahut pen Dipu Judicial Court along Karbi Anglong Autonomous Council election ki thur ajakong ave pusi Guwahati High Court along lamhoi pen aphoi hearing hangpon bomsi pinile thotame cross examination aphan hangpon thulo bonta pini cross examination aphan ke hangpon ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM MD Phukan advocate apoki so puang thek chipaklang pen court along pangun e lopu kido apak pen Judicial Court Dipu along nang policy Bokajan SDO pen election officer Bokajan atum Karbi Anglong Autonomous Council election surihini recruit proxy voter list Dipu Judicial Court along kipi document adim Bokajan SDO pen surihini recruitly MLA voter list Kewan rong ajok cross examination aphan puthot Phaikuni Kretrok RNC pedupon thuji lapen
song in ko rapli atum kachinep advocate atum tame lapuson arni pe barbom ke chok chelo pusi pherang ke athengno advocate manaj surania ar ko ingti kathar lapen sarlong ki ingti atum pe nang pachini dun MSC constituency to election petition Pranjal Koi file কৰিছিল 2017 চনত এটো হল 4 of 2018 এটো আজি ক্ৰছ এক্সামিনেশ্যনৰ কাৰণে আছিল আৰু দুজন অফিচিয়েল উইটনেছ আছিল পিটিশনৰ আজি ৰেসপন্ডেন্টৰ উকিলে ক্ৰছ এক্সামিন কৰাৰ কথা আছিল আৰু সৰকাৰী পক্ষৰ পৰা দুজন সাক্ষী মতা হৈছিল এজন হৈছে আমাৰ ষ্টেট ইলেকশ্যন কমিশনৰ মাতিছিল আৰু তেওঁৰ ৰিপ্ৰেজেন্টেটিভ হিচাপে তেওঁৰ সেক্ৰেটাৰীক পঠাইছে আৰু আমাৰ যেটো বকাজন সাব ডিভিজন এসডিও যাৰ নেতৃত্বত ইলেকশ্যনটো হেমত হৈছিল এজ এ প্ৰিজাইডিং অফিচাৰ আছিল তেওঁ ইলেকশ্যন অফিচাৰ তেওঁকো কিছু ৰেকৰ্ড আনিবলৈ কোৱা হৈছিল এই ইলেকশ্যন সম্পৰ্কে আৰু দুজনক যোৱা 21/9/2019 তাৰিখে দুজনৰ ৰেকৰ্ড আহি জমা আছিল কিন্তু সময়ৰ অভাৱত হোৱা নাছিল to polling station voter list abang 2014 potaban one wrong lapen MLA election voter list one wrong lapen page first page and one wrong second page third page abang one with it lapen kinangi abang ke sita voter list ke council election voter list kinangi lapen 2017 kinangi la loison ke la posi alatum lang peme un edet lo lang peme hen no dak lo lapen ke hala alang litum hala kichi MSC bang ke thom atum advocate atum Guwahati ben si ke wang high court advocate arkom hala tum wang wedet application si nang lo dun wrong pu apo so det pu si ke pu lama si so det pulote ilitum advocate tum ta so seta pilo pu ke puno dak lo geso pulote lama si alang litum ilitum advocate tum ta kroy do nang kok lo la hello amasi cross examine long le det lo la pu je alang alam theke ke la hello la ilitum ana thu pen leki un e kali hala bang ana thu bang si ki un e hala SDO Bokajan alang li la pen hala election officer Bokajan alang litum hala voter list ke wan pe me apotlo la pen e sona bangke hala mohonto la pen phukon atum advocate atum keso pukok penajok nang ki dun e penajok si pinike cross examination un edet la si ako pe prap jing nang yi pulo eli tum advocate bangke je November hini ke thoma tarik le do to that nang pulo malang litum pulo o la puge kali ne puge su ko anajir ki dingi ne pu thek the pomasi to tang te pomasi mo November create rock arni si ako ki fix to lailo ya lam bange pinige ilitum bange hala ako itum advocate ta pudun lo pusipu judge ta ningje lo pusipu je lapu hen ten lapu tang ho la ben tang ho pomat le nang tum asai ko pulama benefit chu endun bom ke chok chedeji thang bak besi alang litum election thur nang ne pisi thur deramat hai bom logamati ador moha ke long bom po hapu ason ta poisa long dun bom po la son thang bak be pedera nang tum la khichu bom ya karba reclaim nang ne lo la puson bisar si pula benefit en nang ne pusi Borjan angkang hidipi lakha isi kanya be arong kedam atowar sarpimar thur paksi non puam ta towar chiselang pon bomlang kedam tang pre chikloni phaikri pho arni pen borjan angkang hidipi lakha isi kanya be arong kedam atowar pini crisir cap arni anta sarpimar thur paksi bangso towar chiselang pon bomlang Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Bom BJP Sarkar non putan hitum ahawar ararapan nang kelang leder ajok mate pai pateng ativi na kapinchong ajok pini bang pharohini ra phokebra ke thom asar pimar thur paksi kidam ke bang mesanangji puche mathasi towar setame cheselam nang koklo borjan hidipi angkang moiso kilingpen kachehelo kilometer ke thom an bagdoji lakha isi kania be arongan kapaleji apan sar pimar thur pak pen towar kasemar pini an ke ni phoke chok thulo setame madu arleng ke theta pini nian ta nang kelang chari abang ave puta hadak arat pen nang chathandun
Labang so October hakidam tang Congress kachari bo mahut kilometer ke thomadim kilometer hinian repairing aphan banglo setame kaselam abang contractor ke chokche ajoini kilometer isian ta ave kaselam lapen kaselam ta selam pame mia jok chikloi jonta chelenglong pamika ke ako heno laputa chathan rinti Bangso October rong thong cap susi aratsi kachelengna school kidan also marpen chenglo ke sukiune barikha hutke gari motor kachelengke aphialamlo muni ratum akeng pen kedam ke wangata kasiksak akele litupiglo Lasinon Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Bom Asorkar Prabjin Pen Bangso October nang selam pipon popusi Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM atumaphat rong thom cap susi kacheleng araratum towar chulang pen ning chepaning ding lopusi nang chethandun Bini prime time aberta bangke lapan sikang ton eglon domi thakme kardom